Di roteng cecek. Yang jalan merambatnya begitu-begitu. Yang bersayap. Burung ini mah yang di tembok, plok, jalannya begitu tuh. Yang kalau keluar di malam. Ya dia mah siang keluar, malam keluar. Kampret. Cecak buntutnya begitu tuh. Tuh, nah begitu tuh. Asal ada orang begitu tuh. Yang di sini. Cecak. Apa dari tadi? Cecak. Dari tadi gua ngomongin cecak. Pintunya ditutup, RT. Ada orangnya apa kagak? Pintunya tutup tuh. Gimana? Le, pintunya tutup, Le. Saya ngomongin pintu ditutup. Kira-kira orangnya ada nggak? Siapa yang tahu? Ini gimana kita sekarang nih? Itu kan ditutup pintunya. Iya, itu mah. Orangnya ada apa kagak? Biasanya kalau pintunya ditutup, orangnya nggak ada. Kunci nggak tuh? Nggak tahu. Apa ketok aja, Pak? Hah? Kali orangnya tidur. Gue rasa mendingan diketok. Kali ada orangnya dalam nanti, ya nggak? Kira-kira lo kalau gue bunuh di sini gimana kira-kira? Boleh. Mati! Nah, dibunuh boleh. Ngetok. Bunuh. Plus, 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 plus. Keluar dah tuh. Mati. Wah, nggak boleh, Lin. Najar Amin nggak boleh dibunuh begitu. Najar Amin mah nggak dibunuh di dalam rumahnya, yang dibunuh ini. Lalu biar denger lah. Udah, coba ketok ah. Ketok aja ya. Ketok. Assalamualaikum. Ketok. Saya pamer, ada perlu. Ketok ah, biar kedengeran ke dalam. Pecah tangan gua itu di kak. Ya, ini diketok barusan. Gua rasa orangnya nggak ada, Lih. Ada orangnya. Ngetoknya biar kuat di belakang kali. Pamer. Ah. Ngetok apa sih lu begitu disap-usap lu? Hei, Pamir. Ini dengar kagak kaca orang pecah nih, liatin dah. Kedengeran nggak tuh? Ya gua nggak dengeran lagi, ambil pecah. Pamir. Ada orangnya, PRT ada. Barusan nyaut. Pamir. Pamir. Gua rasa orangnya begini. Ada, barusan nyaut. Pamir. Gua rasa dia nyariin biasanya dia nyariin bininya. Pamir. Ada. Maaf Pamir, maaf, maaf Pamir, maaf Pamir, maaf, maaf Pamir, maaf, maaf, maaf Pamir, maaf, maaf, maaf. Aduh. Udah, lu gua kecek lu. Maaf Pamir. Aduh. Wah, ini nggak ngomong-ngomong. Malu, tua-tua nangis malu. Sakit, ditabok lagi. Aduh. Emang ini kemana-mana nyari gara-gara aja nih. Ini ngapain nih pakai gitu-gituan? Aduh, sakit gigi, gua malu sakit gigi. Astagfirullahaladzim. Udah lama. Udah makanya gua nggak ikut rapat. Aduh. Pak RT bukan nggak nyaut, Pak Amir lagi sakit gigi. Aduh. Akal. Ya sakit gigi, akal bukan orangnya nangis itu. Bukannya akal, bener-bener sakit gigi, gua sakit gigi. Aduh. Maaf, maaf, maaf. Kemarin dulu kagak sakit gigi, udah giliran mengadakan rapat aja sakit gigi. Ah, ogah rapat kali mana? Maaf, saya minta maaf. Maklum RT saya kan tahu sendiri emangnya kan. Udah lama sakitnya Pak Amir? Ya, gua baru lupa hari kagak sakit gigi, sakit banget. Maaf, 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 saya lihat. Agak, saya bukan sok bisa, maaf, maaf. Maaf, dikit, maaf. Mulutnya gelap. Iya. Orang merengsa kagak boleh. Kesian. Emang lo bisa ngobatin? Oh, dia udah, dia soalnya giginya sering begitu. Kenanya kagak Lo gelap. Agak gelap kayaknya. Kaca mata lo. Oh, iya. Net, maaf. Aduh, aduh. Ya, jangan pegang begitu Gua orang. mau lihat, gua mau batin. Tolong, tolong, Bang. Coba dilihat. Hmm. Dia bisa. Ini. Aduh. Lah orang cubit begitu. Aduh, jangan begitu dong Pak RT, aduh. Obat, obat. Aduh. Ini udah berobat kemana aja? Gua orang kata gua nggak tahu deh, aduh. Aduh, Pak Amir, masa timbang sakit gigi aja obat nggak tahu? Padahal ada di dalam rumah obatnya, Pak Amir. Apa obatnya? Pak Amir kena cecek nggak cecek? Yang ada di roteng, roteng cecek. Yang sejalan merambatnya begitu-begitu. Yang bersayap. Burung ini mah yang di tembok, plok, jalannya begitu tuh. Yang kalau keluar di malam. Ya dia mah siang keluar, malam keluar. Kampret. Cecak buntutnya begitu tuh. Tuh, nah begitu tuh. Asal ada orang begitu tuh. Yang di sini. Cecak. Apa dari tadi? Cecak. Dari tadi gua ngomongin cecak. Diapain? Jadi cecek, ya, ditumbuk sampai halus, dipakein air panas. Kira-kira jam 12 malam dimasukin ke mulut. Mudah-mudahan, Pak Amir. Baik. Bengu. Cecek. Cecek ya. Ngapa cecek? Dimasukin ke mulut jadi bau jadinya. Mulut cecek. Mulut Pak Amir cecek mah nggak ada mulutnya kecil. Ini mulut cecek diapain? Mulut cecek dimasukin ke kuping lu. Gue udah gak sanggup kali. Oh begitu. Gue gak sanggup kali. Jadi cecek dimasukin. Maksud saya begini, Pak Amir, ya. Jadi Pak Amir kan sebab saya ini sebagai namanya aparat, Iya. kalau ada ya warganya sakit, saya kan jadi perlu tahu, Pak Amir, ya kan? Gue udah gak nafsu deh. Jadi- Nggak apa-apa dah, nggak apa-apa. Tenang, Istirahat Amir aja. itu bisa saya atur. Iya. Jadi gini nih. Hah? Jadi gue juga perlu tahu. Buset, dingin banget, Pak RT. Aduh, buset. Dulu gue perlu ini. Lagi dingin banget bener-bener, buset. Jadi gue perlu tahu. Ya bisa tahu lagi lah, nggak comot. Ini beneran Pak Amir lagi ini yang nggak bisa itu nggak apa-apa dah. Ya nggak? Memang Pak Amir bisa ngomong, "Pak Mari, ini duit 10.000, gue nggak hadir, ini buat konsumsi," begitu. Ini gue agak perlu banget nih. Lah, ini urusan belum jangan kaitkan sini. Ini duit konsumsi buat tetamu nanti di kelurahan. Tuh, buat belanja, Dia kata bekal gua. Buat tetamu. Beli makanan, bahasa teh, segala macam gitu maksudnya. Bekal di rumah gua. Buat di kelurahan rapat, Bang Amir nggak datang, kena sakit. Ini duit ngasih. Tuh, Itu bisa gua atur dah, beres ini dah. mah nggak bisa. Saya malu. Ini mah pokoknya kudu dibagi aja duit. Eh, lu kan bagaimana kata gua? Ya biar bagaimana apa kata aja, tapi kan duit mah lain urusannya, Pak RT. Itu bagi dua aja. Jalan, jalan, udah jalan. Di sana urusannya nanti runding sama dulur. Putus lagi cintaku, putus lagi jalinan kasih. Cintaku padamu hanya cuma rupiah. Kalau engkau berpaling rupa, tak mau meratap lagi. Daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi ini. Biar tak mengapa, rela, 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 aku rela, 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 ku relakan, aku rela. Hanya cuma rupiah, lalu kau berpaling muka. Tak mau meratap lagi daripada sakit gigi. Eh, Ini anak mabok apa ya? Yang mudah-mudahan gila nih bocah nih. Eh. Rin, Tidur di sini. Rin. Rin, Rin. Untung ke sono, kok kemarin pecah pala tuh. Ya, tidur lagi. Rin, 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 Daripada sakit hati. Rin. Mampus lo, mampus lo. Gimana sih, Pak RT nih? Tidur enaknya aja lu, emang tempat tidur nih. Orang kan saya semalam harus nonton dangdut. Semalam nonton dangdut, Pansip. Emang gua nanyain. Itu ngenain orang gitu tidur diganggu. Emang yang ganggu gua? Iya ganggu, iya ganggu, itu gigi ngangsur ke batang ngangsur, nanti mentong. Lah gua garuk lo. Eh, apa lu obrolin sih? Gua yang jatuh di siapa malah mau gua sini lo. Ini rumah lo. Ya, saya juga tahu ini bukan Ngomong macet begitu lo. Bu, apa rumah kata? Saya juga tahu ini bukan rumah saya, Ro. Pos Pansip. Tidur di sini ngapain lo? Pak Amir nyuruh saya maranin itu. Maranin oh, tukang obat sakit gigi. Masih kagak ngaku, ketahuan gua dateng lu lagi tidur. Nah, ini salah di Masih kabelnya kagak nih. ngaku lu. Salah nih kabelnya nih. Pak Amir maranin dokter gigi, nyuruh saya. Pertama lu tidur pala lu sebelah sini, bangun, tidur nanti sebelah sono. Rasain lu, sampai sore nggak ketemu omongan lu sama dia lu. Lah orang tidur mah iya kali, orang tidur mana inget. Cuman jangan dijorokin, kan ini hari Minggu, Pak RT. Pak Amir. Ini hari Minggu. Ngapa Pak Amir? Klenger. Ya bagaimana? Ayo aja lu ngomong sama dia, masa kagak serak lu ngomong sama dia. Mana bangun tidur, mana diseksa. Lu ngerti dong. Sekarang lu tidur di pos ini, kalau paru lihat, gua yang dimaki-maki, bukan lu. Lu sih rakyat ketahuan. Lu tidur di sini. Coba kalau umpama ini ada yang liwat, pelurah atau siapa. Tadi gua ngomongnya begitu. Lah jangan diulangin lagi lah. Ini dia tidur di sini kalau iya, pelurah saya liwat. Bilangin kalau pelurah lihat diomelin nih kita semua yang kena. Pasti diomelin. Tuh, Ya, coba. Saya tidur di sini juga kan ada maksudnya. Kalau nggak ada maksudnya, Pak Hansip, saya nggak tidur di sini. Gimana orang tidur ada maksud? Bener, cocok nggak, Pak RT? Coba, Pak RT. Masa orang tidur ada maksud? Ya kata aja pulas ngantuk kan? Lah iya, mas saya ngantuk maksudnya ini supaya ngantuk saya bisa hilang, Pak Hansip. Aduh, ini Nonton apa lo? Dangdut, Filmnya bagus. Cowboy. Dangdut. Jadi kalau dangdut, nih. Ini ya. Aku yang segala pakai kalung. Balik. Gua modal Pakai kalung kagak boleh. Pakai kalung asal giliran nyepuh minta duit sama gua, asal nyepuh minta duit sama gua. Oh, sepuan punya. Timpain aja, Rin. Ya, iya pengen banget dikata kaya pakai pantasa. Pengen kayak orang-orang begitu. Iya. Misalnya pakai kalung, dipakai lagi. Untuk mali ya biar nanti pakai kalung. Lah kalung beli itu berapa? 1.500. Belinya. 1.500 itu. Jadi mahal sepunya. Tapi mali Lu beli. suka kampung-kampung, Lot. Bilangin, mali pakai emas sepuan gitu kan, Lot. Jadi awet itu, jadi awet. Ada aja yang diomong, ini urusin sendiri, ini yang disuruh. Sama jadi duda we dia lagunya udah macem-macem. Udah ngaplok, udah nyerah. Cerain sama bini. Siapa yang cerain? Ya udah ngaplok. Bini kagak kuat, makanya minta cerain tentunya nggak kuat. Soalnya kalau nyium selalu juga ke blok tembok. Oh, tahan bininya. Nggak tahan. Aduh, galak banget sama bini mah, tapi ngempannya mah kagak. Lu mendingan pulang sekarang dah. Pulang sekarang dah lu. Ini kagak putus-putus nih. Bukan. Di sana gitu. Kalau ngebukin bini, udah minta ampun. Mali. Ngaplok. Yang ngempaninnya mah kagak, ngebukin doang. Ya itu juga bagus kalau nggak punya laki dia, bini lu nggak ngebukin. Ya, cuman Bini kalau kita ngasih pelajaran begitu besok-besok muncak sama kita. Ya, cuman- Kita lelaki punya harga diri. Ya kan? Jangan sampai ngebahannya gua kasih ngomong dia. Liatin. Ya cuman bininya dia. Ya kalau bukan dia doang mau, kalau bukan sama dia mah bininya mana laku. Lah, emang apa? Apaan bini gua mah jalannya gempor. Oh, nyalai kondangan pisang sebelah lang. Ini sebelah lang lagi tak dibuka bini. Lu itu? Iya, Oh, soalnya dipikul. Cinta apaan bini gua begitu ntar dari kanjang, bukan jalan dia lompat begitu. Biarin dah udah kepalang begini gua mah dah. Ini ngomong-ngomong ini pasti dari mana emang ini? Nggak usah nanya, kongkoin aja bini gua sama RT tuh sekalian. Bukan ini saya dari rumah mau disuruh nyari dokter, ngobatin gigi Pamir. Nah, sekarang. Kalau Bang Mali kali giginya sakit diobatin boleh bareng nanti. Wah, gua mau nggak baik dari gigi gua begini udah aslinya begini. Dari sononya. Gigi gua baiknya nggak tahu disetrum. Lu selama misah bini lu udah ngeliat belum? Buset ya. Ini udah urusan lain. Udah urusan gigi. Orang-orang mah kan digunting gitu pendek gitu ya. Iya. Bagus kayak polwan gitu. Hmm. Gundul. Ini sekarang gundul bini lu kan, Leng. Makanya bini gua takut hujan. Kalau ada gila, tak gua jedet loh. Bini mah lagi gua bini mah enakan yang gundul. Kalau kena minyak rambut. Tapi kalau cium nih kayak rangas krosok-krosok. Kamu jalan lagi. Ah, Lu mendingan lu pulang dah. Dia pulang urusin lo, Pulang gunungan urusin. lo. Iya, soalnya sekalipun saya parahin hari Minggu, apa dokternya pere hari Minggu mah. Cari barangkali di rumah bisa. Jangan tidur sini, kesian sama dunungannya lagi sakit begitu. Nih, Pak Hansip sih yang Bapak RT ganggu nih aturan sama saya nih, tidur saya kali udah nyampe kali ke Cikarang nih. Udah. Udah ya? Hati-hati. Ya, Pak Hansip ya. Ah. Ya, Pak Hansip ya. Bilangin dia Pak, dunungan dia. Yuk, yuk, yuk. Coba Pak RT. Untung kita tahu di sini, coba kalau kagak. Sampai sore tidur sini dia tuh. Ya. Apaan? Tuh, kagak denger kan gua ngomong. Sinirin untung ada kita yang tahu. Coba kalau kagak, bisa sampai sore tidur di sini. Nah, Amir tetep aja sakit gigi. Untung aja Nirin kita datang ya. Lah, kan kita ngomongnya begitu urusan urusan. Kita nggak datang, Najar Amir pasti. Ya, makanya. Ngarep-ngarep aja Nirin pulang. Udah ada yang tidur sini. Lah tidur sini Nirin. Iya, tidur sini.